Soltar no es perder, es dejar de perderte a ti mismo. Pero cuesta entenderlo cuando el corazón insiste en quedarse donde el alma ya no respira. Cuesta admitir que ese amor que tanto defendimos terminó convirtiéndose en una prisión silenciosa. Porque uno no se da cuenta de cuándo empieza a ceder demasiado, cuándo empieza a callar lo que duele, cuándo empieza a negociar su dignidad a cambio de una mirada, de un mensaje, de una promesa que nunca llega. Nos acostumbramos a esperar, a justificar, a perdonar lo imperdonable. Y poco a poco dejamos de reconocernos, dejamos de hacer las cosas que nos gustaban, dejamos de reír con libertad, dejamos de decir lo que pensamos por miedo a incomodar, por miedo a que se alejen, por miedo a perder. Y en ese miedo empezamos a perdernos. Perdemos nuestra voz, perdemos nuestra calma, perdemos nuestra alegría, perdemos nuestra identidad. Porque cuando alguien se vuelve el centro absoluto de nuestra vida, dejamos de ser protagonistas de la nuestra. Empezamos a vivir pendientes del humor del otro, del silencio del otro, del cariño del otro. Y entonces, la felicidad deja de ser un derecho y se convierte en una limosna. Soltar no es negar el amor que sentimos, es reconocer que ese amor ya no nos hace bien. Es aceptar que insistir donde no hay reciprocidad es una forma lenta de autodestrucción. Es entender que nadie puede completarnos. Si para hacerlo tenemos que vaciarnos, hay vínculos que no se rompen de golpe, se desgastan, se enfrían, se vuelven una rutina triste donde uno da y da, esperando que el otro algún día despierte y comprenda. Pero el otro no despierta. Y uno sigue esperando, porque el recuerdo de lo que fue pesa más que la realidad de lo que es. Y ahí empieza la pérdida más grande, porque no se pierde solo a la persona. Se pierde el tiempo, la energía, la esperanza. Se pierde la autoestima, la confianza, el amor propio. Se pierde la capacidad de creer que merecemos algo mejor. Soltar implica mirarse al espejo y preguntarse con honestidad, ¿quién soy cuando dejo de intentar salvar esta historia? ¿Qué queda de mí cuando dejo de luchar por alguien que no lucha por mí? Y a veces, la respuesta asusta, porque descubrimos que nos olvidamos de nuestros sueños, de nuestras amistades, de nuestras pasiones. Descubrimos que dejamos de ser nosotros por sostener algo que ya estaba roto. Soltar duele porque el corazón se resiste a aceptar que la persona que amamos no es la persona que necesitamos. Porque la memoria insiste en recordarnos los momentos felices, las risas, las promesas, los planes, porque el deseo se aferra a la esperanza de que todo vuelva a ser como antes. Pero lo que fue no siempre vuelve, y lo que vuelve no siempre es amor. Soltar es dejar de idealizar, es ver la realidad sin adornos. Es admitir que el amor no debe sentirse como ansiedad constante, como incertidumbre eterna, como tristeza disfrazada de costumbre. El amor no debería exigir que te calles para no molestar, que cambies para agradar, que soportes para no quedarte solo. Cuando uno se pierde a sí mismo por amor, deja de amar y empieza a depender, y la dependencia nunca construye, solo consume. Soltar es un acto de valentía silenciosa. No hay aplausos cuando uno decide irse. No hay celebraciones cuando uno corta el vínculo que lo estaba destruyendo. Solo hay noches largas, recuerdos insistentes, lágrimas que aparecen sin permiso. Pero en ese dolor empieza a nacer algo distinto. Empieza a volver tu voz. Empieza a volver tu risa. Empieza a volver tu calma, porque soltando dejas de vivir con miedo. Dejas de preguntarte si hoy te escribirán, si hoy te mirarán con cariño, si hoy será suficiente. Dejas de mendigar afecto y empiezas a descubrir que el amor propio no se negocia. Y en ese proceso descubres algo que siempre estuvo ahí, que tu valor no depende de quién se queda ni de quién se va, que
Tu identidad no puede estar atada a alguien que no sabe cuidarte. Que el amor sano no exige que te pierdas, sino que te encuentres. Soltar no borra los recuerdos, no elimina el cariño, no convierte en enemigo a quien fue importante. Soltar es agradecer lo que existió y reconocer que ya no alcanza. Es aceptar que hay historias que no terminan porque dejamos de amar, sino porque aprendemos a amarnos. Es mirar hacia atrás sin rabia, pero también sin ilusión. Es dejar de justificar silencios, ausencias, indiferencias. Es entender que quedarse donde no te eligen es una forma de abandono propio. Soltar es recuperar el tiempo para ti, la energía para tus sueños, el espacio para quien quiera amarte sin pedirte que desaparezcas. Es aprender a estar solo sin sentirte vacío, porque descubres que dentro de ti hay una compañía que nunca debiste abandonar. De Ada. Es recordar que el amor no debería ser una guerra diaria, ni una prueba constante, ni un lugar donde tienes que demostrar tu valor una y otra vez. Soltar es mirarte con ternura después de haberte fallado por quedarte demasiado tiempo donde ya no eras feliz. Es perdonarte por no haberte ido antes. Es comprender que hiciste lo mejor que pudiste con el amor que tenías. Es aceptar que hay personas que pasan por nuestra vida para enseñarnos cuánto somos capaces de amar y cuánto necesitamos aprender a amarnos. Es dejar de vivir pendiente de alguien que no supo quedarse y empezar a construir una vida donde no tengas que rogar por un lugar. Es entender que nadie merece perder su esencia por sostener un vínculo, que nadie merece callar su dolor para no incomodar, que nadie merece sentirse insuficiente para alguien que nunca supo mirar con amor. Soltar no es perder la historia, ni el recuerdo, ni el cariño que existió. Es dejar de perder la paz, la dignidad, la alegría, la identidad que un día entregaste sin darte cuenta. No extrañas a la persona, extrañas la ilusión que construiste, extrañas la historia que imaginaste en silencio, los futuros que inventaste en tu cabeza, las promesas que nunca se dijeron pero que tú sentiste como reales. Extrañas la versión de esa persona que existía solo cuando te miraba con ternura, cuando parecía comprenderte, cuando creías que todo era posible. Porque el corazón, cuando ama, no solo ve lo que está, también inventa lo que falta. Inventamos detalles, intenciones, sentimientos. Convertimos gestos mínimos en pruebas de amor eterno. Interpretamos silencios como timidez, ausencias como cansancio, indiferencias como distracción. Y así, poco a poco, construimos una ilusión tan fuerte que termina siendo más poderosa que la realidad. No extrañas a quien te ignoraba, extrañas a quien imaginabas que podía cuidarte. No extrañas las discusiones, ni el frío, ni la incertidumbre. Extrañas las pocas veces en que sentiste que eras importante. No extrañas lo que era, extrañas lo que creíste que iba a ser. Y esa ilusión duele más que la verdad, porque la ilusión se alimenta de esperanza. De esa voz interna que dice quizá mañana cambie, quizá aún me quiere, quizá solo necesita tiempo. Y mientras esperas, el amor se vuelve un juego cruel donde das todo por un futuro que solo existe en tu imaginación. La mente recuerda los momentos lindos y borra los vacíos. Recuerda las risas y olvida las lágrimas. Recuerda las palabras dulces y justifica las mentiras. Porque aceptar la realidad implica aceptar que apostaste tu corazón a alguien que no estaba dispuesto a sostenerlo. Y aceptar eso duele. Duele reconocer que te enamoraste más de la idea que de la persona, que viste en otro algo que el otro nunca prometió, que esperaste una reciprocidad que jamás llegó.
que confundiste atención ocasional con amor verdadero. A veces no amamos a quien es, sino a quien necesitamos que sea. Necesitamos que nos salve de la soledad, que nos confirme que somos valiosos, que nos haga sentir especiales. Y cuando alguien nos da un poco de eso, el alma se aferra, porque creemos que ahí está todo lo que nos faltaba. Pero el amor no debería sentirse como escasez. No debería ser un milagro ocasional. No debería ser una recompensa rara por soportar demasiado. Cuando alguien te ama, no necesitas imaginar tanto. La ilusión aparece cuando la realidad no alcanza, cuando el cariño es inconstante, cuando las palabras no coinciden con los actos, cuando las promesas se repiten, pero nunca se cumplen. Entonces el corazón rellena los huecos con fantasía, porque prefiere soñar antes que aceptar. Aceptar que esa persona no era quien pensabas. Aceptar que no iba a cambiar. Aceptar que no te eligió como tú la elegiste. Y entonces la nostalgia confunde. Porque recuerdas lo mejor y olvidas lo demás. Porque el cerebro intenta protegerte del dolor, transformando la historia en algo más bonito de lo que fue. Por eso extrañas. Extrañas los planes que nunca hicieron, los viajes que nunca sucedieron, las palabras que imaginaste escuchar. Extrañas la seguridad que creías que tendrías. Extrañas una felicidad que solo existió en tu esperanza. No extrañas a quien te hizo sentir inseguro. No extrañas la indiferencia. Extrañas la atención que soñabas recibir. No extrañas el silencio. Extrañas las conversaciones que inventaste en tu mente. Y entender esto duele porque rompe el hechizo. Porque descubrir que amaste una ilusión te obliga a mirar la realidad sin adornos. Te obliga a admitir que insiste en algo que no estaba ahí. Te obliga a reconocer que el amor que esperabas no dependía de ti. Pero también te libera. Te libera de seguir esperando milagros. Te libera de justificar lo injustificable. Te libera de vivir pendiente de alguien que nunca fue lo que imaginaste. Cuando aceptas que extrañabas una ilusión, dejas de culparte por no haber sido suficiente. Dejas de pensar que fallaste. Dejas de creer que si hubieras amado más, todo sería distinto, porque no se puede amar lo que no existe. No se puede construir una relación con promesas vacías. No se puede sostener un vínculo con fantasías. No se puede ser feliz en una historia donde solo uno imagina el futuro. La ilusión es dulce, pero es frágil. Y cuando se rompe, deja un silencio enorme. Ese silencio es el espacio donde empieza la verdad. Empieza el momento de preguntarte qué viste que no estaba. ¿Qué necesitabas que el otro fuera? ¿Qué parte de ti buscaba salvación en alguien que no podía dártela? Empieza el momento de mirar con honestidad y decirte que mereces algo real, algo claro, algo que no necesite interpretaciones ni excusas. Porque el amor verdadero no se adivina, se siente. No se mendiga, se ofrece. No se imagina, se vive. Y cuando entiendes que no extrañas a la persona, sino a la ilusión, empiezas a recuperar tu mirada, tu dignidad, tu calma. Empiezas a dejar de esperar mensajes que no llegan, palabras que no existen, gestos que nunca sucedieron. Empiezas a recordar que el amor no debería ser un rompecabezas lleno de dudas, ni un juego de suposiciones, ni una historia donde solo uno cree. Empiezas a ver con claridad que la ilusión era hermosa, sí, pero también era una forma de engañarte para no aceptar la soledad, para no enfrentar el miedo de empezar de nuevo, para no reconocer que te aferrabas a algo que solo vivía en tu imaginación. Y en ese instante, cuando la ilusión se cae y la verdad aparece, el corazón se queda en silencio, mirando los recuerdos que parecían tan reales,
preguntándose en qué momento empezó a confundir esperanza con realidad, en qué instante comenzó a inventar caricias donde solo había distancia, en qué noche decidió creer en palabras que nunca se dijeron, en qué momento eligió amar una historia que solo existía dentro de sí. El amor que duele, humilla o suplica no es amor, es dependencia, pero cuesta reconocerlo cuando uno ha confundido el sufrimiento con la intensidad. Cuando nos enseñaron que amar era aguantar, perdonar siempre, quedarse a pesar de todo, nos hicieron creer que el sacrificio era prueba de amor, que la paciencia infinita era virtud, que soportar silencios, desprecios o indiferencias era parte del camino. Y entonces uno empieza a justificar lo injustificable. Se convence de que los gritos son enojo pasajero, que los desprecios son cansancio, que la frialdad es estrés, que la ausencia es falta de tiempo. Se repite que el amor todo lo puede, que si uno ama lo suficiente, el otro cambiará, que el dolor es solo una etapa. Pero el amor que hiere deja marcas, y las marcas no son pruebas de cariño, son señales de que algo se está rompiendo. Cuando amas de verdad, no necesitas mendigar respeto, no necesitas suplicar atención, no necesitas competir con el silencio del otro para sentirte importante. El amor sano no te obliga a pedir lo básico, no te hace dudar de tu valor, no te hace sentir invisible. La dependencia, en cambio, se disfraza de amor. Te hace creer que sin esa persona no eres nada, que necesitas su aprobación para sentirte suficiente, que debes aceptar cualquier cosa con tal de no perderla, y poco a poco, sin darte cuenta, empiezas a permitir lo que nunca habrías permitido. Callas para evitar discusiones. Aceptas excusas para no sentir abandono. Sonríes cuando quieres llorar. Te quedas cuando sabes que deberías irte. Porque la dependencia no ama al otro. Ama la necesidad. Necesidad de no estar solo, de no sentir vacío, de no enfrentar el miedo de empezar de nuevo. Y en esa necesidad uno confunde costumbre con amor, obsesión con cariño, miedo con compromiso. El amor verdadero no se sostiene sobre el miedo. No te obliga a soportar humillaciones para que se quede. No te exige cambiar tu esencia para agradar. No te castiga con silencio ni te manipula con culpa. El amor que vale la pena no te hace sentir pequeño, no te apaga, no te roba la paz. Cuando alguien te ama, te cuida, te escucha, te respeta incluso en el desacuerdo, te abraza sin hacerte sentir que le debes algo, te elige sin hacerte competir. Pero la dependencia te hace aceptar migajas, como si fueran banquetes. Te hace agradecer mensajes tardíos, excusas repetidas, promesas vacías. Te hace sentir culpable por pedir cariño, por pedir tiempo, por pedir respeto. Y un día descubres que estás rogando por cosas que deberían ser naturales. Ahí ya no hay amor, hay miedo. Miedo a perder, miedo a estar solo, miedo a no volver a sentir algo igual. Y el miedo te encadena, te convence de quedarte en un lugar donde tu dignidad se desgasta. La dependencia te hace olvidar quién eras antes de esa persona. Te roba tu risa espontánea, tu seguridad, tu tranquilidad. Te convierte en alguien que pide permiso para existir. Y lo más doloroso es que muchas veces el otro ni siquiera lo nota, porque el que depende se adapta, se acomoda, se silencia, deja de incomodar para no ser abandonado, deja de exigir para no perder, deja de ser para que el otro se quede. Pero nadie que te ame debería necesitar que desaparezcas. El amor sano no exige que renuncies a tus sueños, ni a tus amistades, ni a tu voz. No te obliga a vivir con ansiedad, revisando el teléfono, esperando señales, interpretando silencios. No te convierte en detective de emociones, ni en mendigo de cariño. Cuando el amor duele de manera constante, no está creciendo,
se está enfermando. Y el problema de la dependencia es que se alimenta de recuerdos felices, de esos momentos en que el otro fue tierno, atento, cercano, momentos que aparecen como pruebas de que todo puede volver a ser así. Pero el amor no puede sostenerse con recuerdos. El presente habla, y si en el presente hay indiferencia, desprecio o manipulación, no hay amor que lo justifique. Aceptar esto duele porque implica reconocer que nos quedamos demasiado tiempo, que permitimos demasiado, que confundimos amor con necesidad. Pero también es el primer paso para recuperar la dignidad, porque el amor propio empieza cuando dejas de aceptar lo que te destruye, cuando entiendes que mereces respeto sin tener que pedirlo, que mereces cariño sin tener que suplicarlo, que mereces paz sin tener que negociar tu identidad. Desapegarse de una dependencia es como salir de una habitación sin aire. Al principio asusta el silencio, la soledad, la incertidumbre, pero poco a poco vuelve el oxígeno, vuelve la calma, vuelve la voz, vuelve la claridad, y empiezas a notar cuánto te habías perdido por sostener algo que no te cuidaba. Empiezas a recordar que amar no debería sentirse como angustia permanente, ni como lucha constante, ni como tristeza repetida. Empiezas a entender que quien te ama no disfruta verte sufrir, no juega con tu inseguridad, no se aprovecha de tu miedo. Empiezas a comprender que el amor no humilla, no suplica, no rompe la autoestima. Y entonces aparece una verdad incómoda, pero necesaria, que muchas veces no era amor lo que sentías, sino necesidad de no estar solo, miedo a no ser suficiente, deseo de ser elegido a cualquier precio. Y en ese descubrimiento, el corazón se queda quieto, mirando las veces que confundió costumbre con cariño, silencio con paz, migajas con afecto, recordando cada instante en que pidió amor donde solo había dependencia, entendiendo lentamente que amar no puede doler como castigo, ni sentirse como una súplica constante, que amar no debería obligarte a arrodillarte frente a alguien que nunca estuvo dispuesto a mirarte de pie. Despegarse es elegir dignidad sobre costumbre y paz sobre ansiedad, pero la costumbre tiene una fuerza silenciosa. Nos abraza con recuerdos, con rutinas, con gestos, que se repiten aunque ya no tengan amor. Nos hace creer que lo conocido es mejor que lo incierto, que lo imperfecto es preferible a lo desconocido, que quedarse es más fácil que empezar de nuevo. Y así uno se queda. Se queda en conversaciones vacías, en silencios incómodos, en abrazos sin calor. Se queda por miedo a perder lo que alguna vez fue hermoso. Se queda porque la memoria insiste en recordar los días felices, aunque el presente esté lleno de ausencias. La costumbre adormece, nos hace tolerar lo que antes nos dolía, nos hace aceptar lo que antes nos parecía imposible, nos hace olvidar que merecemos algo distinto, y en esa costumbre empieza la ansiedad. Ansiedad por un mensaje que no llega, ansiedad por una llamada que tarda, ansiedad por un cariño que depende del humor del otro. Empiezas a vivir pendiente de señales, interpretando silencios, imaginando escenarios. El amor deja de ser refugio y se convierte en tormenta. La dignidad, en cambio, es silenciosa pero firme. No grita, no amenaza, no humilla. Solo se planta frente al espejo y pregunta, ¿esto que estás viviendo te hace bien? ¿Te reconoces en esta relación? ¿Te estás respetando? Elegir dignidad no significa dejar de amar. Significa dejar de permitir que el amor te rompa, porque hay momentos en que quedarse no es valentía, es miedo. No es fidelidad, es resignación. No es compromiso, es costumbre. La costumbre se disfraza de historia compartida. Te recuerda los años juntos, las promesas, las primeras veces. Te susurra que no puedes tirar todo eso por la borda. Te hace sentir culpable por pensar en irte,
como si elegirte a ti mismo fuera traicionar al otro. Pero nadie debería traicionarse para sostener un vínculo. Elegir dignidad es aceptar que el pasado no obliga al presente, que los recuerdos no justifican el dolor, que el tiempo compartido no debe ser una cadena. Porque el amor no se mide por cuánto soportas, sino por cuánto te cuidan. Cuando el amor se vuelve ansiedad, el cuerpo habla, el sueño se rompe, el pecho se aprieta, la calma desaparece. Empiezas a revisar el teléfono, a releer mensajes, a imaginar respuestas. Empiezas a vivir en alerta, y el amor no debería sentirse como guerra constante. La paz no es ausencia de conflictos, es presencia de respeto, es saber que el otro no jugará con tus emociones, que no te castigará con silencio, que no te hará sentir menos para sentirse más. Es reconocer que el amor no debería quitarte la tranquilidad. Es entender que la ansiedad no es pasión, que la incertidumbre no es romanticismo, que el miedo no es prueba de amor. Pero cuesta elegir dignidad cuando el corazón está acostumbrado, porque el corazón teme la soledad, teme el vacío, teme el cambio. Prefiere lo conocido aunque duela. Prefiere lo conocido aunque duela. Prefiere la rutina triste antes que la incertidumbre de empezar. Y entonces uno negocia sus límites, su tiempo, su autoestima. Se convence de que todo mejorará, de que el otro cambiará, de que el amor volverá a ser como antes. Y mientras espera, se va apagando. Elegir dignidad es dejar de negociar tu esencia. Es decir, basta sin gritar, es irte sin odiar. Es reconocer que el amor no debería obligarte a mendigar respeto. Es comprender que nadie que te ame debería hacerte sentir inseguro de manera constante, que nadie que te valore debería ponerte en segundo lugar, que nadie que te cuide debería convertir tu vida en ansiedad. La dignidad no destruye el amor, lo limpia. Limpia la ilusión de que todo vale por amor. Limpia la mentira de que sufrir es necesario. Limpia la idea de que quedarse siempre es correcto. Y cuando eliges dignidad, aparece la paz. Una paz tímida al principio, como un suspiro después de llorar mucho. Una paz que llega en pequeños momentos. Una noche sin miedo. Una mañana sin ansiedad. Una risa que vuelve sin culpa. Empiezas a dormir mejor. Empiezas a respirar hondo. Empiezas a recordar quién eras antes de sentirte insuficiente. Porque la paz no es aburrimiento, es tranquilidad, no es vacío, es espacio para volver a ti, no es indiferencia, es amor propio. Despegarse es un acto de respeto hacia uno mismo, es aceptar que mereces un amor que no te quite la calma, que no te haga dudar de tu valor, que no te obligue a vivir con miedo. Es entender que el amor no debería ser una lucha constante por ser elegido, ni una carrera por demostrar tu importancia, ni una espera eterna por un cariño que llega tarde. Es mirar la costumbre y decirle que ya no basta. Es mirar la ansiedad y reconocer que no es amor. Es mirar tu reflejo y decidir que tu dignidad vale más que cualquier historia que te haga sufrir. Y en ese instante, cuando eliges tu paz sobre la costumbre, cuando decides dejar de soportar lo que te rompe, el corazón tiembla pero entiende. Recuerda cada noche de angustia, cada silencio que dolió, cada vez que se conformó con menos de lo que merecía, y en medio de ese temblor empieza a reconocer que la dignidad no es orgullo, que la paz no es abandono, que elegirte a ti mismo no es egoísmo, sino la única manera de no seguir viviendo en una historia donde la costumbre te retenía, mientras la ansiedad te consumía.